А со Ухта ыджыд ва оз дугды воны. Тані пӧртӧма неминучаысь виччысяна режим. Берегысь петісны Чибью да Ухта юяс. Заречнӧй, Почтовӧй, Вокзальнӧй да Железнодорожнӧй уличаяс вермасны войтны. Лоӧмторсӧ дӧзьӧритӧ Наталья Муравьёва. Паськӧдчис Чибью ва, кылӧдіс культура паркын причал, кытчӧ домавлісны катамаранъяс. Ухта ю май 20-ӧд — 21-ӧд лунъясӧ кыпӧдчис 95 сантиметр вылӧ. Заречнӧйын олӧ Людмила Воропаева. Орчча олысьяскӧд бӧръя лунъясӧ сюся видзӧдӧ ю бӧрся. Видзӧдӧны оз куш синмӧн. Йӧзыслы юӧртӧны ва кыптӧм йылысь карса диспетчерскӧй службаын. Аньяс казьтывлӧны 20-ӧд вося ӧтва. Майын ваыс кыпӧдчыліс 708 сантиметрӧдз. Воды было по пол окна, больше даже. Ваыс ӧшинь джынйӧдз воліс, унджык весиг. Ставсӧ шыбитім, керка пытшкын няйт, нюйт, мыськалім, дзоньталім, джоджсӧ вежим. Ӧні ань водзвыв дасьтысьӧ спасайтны техника, каньсӧ, звӧнитны челядьыслы. Дасьӧсь и гидрология станцияса специалистъяс. Найӧ ӧні мерайтӧны кык пӧв тшӧкыдджыка. Быд 6 час: 8 час асылын, 8 час рытын, 2 час лунын да 2 час войын. Заблаговременный прогноз у нас был дан ещё 1 апреля. Прогноз вӧлі нин апрель медводдза лунӧ. Ваыс кыптывлас 550 сантиметр вылӧ, но шондӧдіс неважӧн, сыліс лым, зэрис. Ваыс ёна кодь кыптіс лун чӧжӧн 95 сантиметр вылӧ. Бӧръя войнас 27 сантиметр вылӧ. Оз нин ёна кыпты. Специалистъяс шуӧны, Ухтаын ваыс матын нин медвылыс тшупӧдӧдзыс. Лун-мӧд мысти кутас чинны, но лэччысьны водз на. Та йылысь тӧдӧны ГО да ЧС службаын. Виччысьтӧм лоӧмторъяслӧн Ухтаса звено век дась. Карса йӧзӧс, кодъяслысь оланінъяс вермас ойдӧдны, кытшовтісны, велӧдісны, кыдзи мый вӧчны ӧтва дырйи. Всем лицам, проживающим в зоне возможного подтопления, выдано. Ставныслы сетӧма памятка, сэні стӧча гижӧма инструкция. Ставыслы гӧгӧрвоана, татшӧмыс абу нин медводдзаысь. Став уджсӧ согласуйтӧма администрациякӧд, ог майшасьӧй. Лӧньӧдӧны и Ухта ю вылын бӧръя мерайтӧмъяс. 14 час кежлӧ колис сійӧ 526 сантиметрыс. Сідзкӧ, 8 час асывсянь ваыс эз и кыпты. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.